Ketemu lagi di eskavator. Kali ini saya berada di lahan semak yang nampaknya seperti ini ya, proses untuk penggalian lagi. Seperti ini hasilnya teman. Ini di areal perkebunan sawit yang seperti biasanya berada di perkebunan. Seperti ini ya teman, daerah perkebunan lepas sawit ya. Alat kecil ini Hitachi ya, sangat cocok untuk di area perkebunan sawit yang lahan ini perkebunan ya teman. Kalau alat besar kan susah untuk bikin tapak timbun. Ini sebenarnya lahan sudah tinggi ini sebenarnya, karena nggak ada bikin jalan mau ngeluarin buah sawit, jadi perlu bikin jalan untuk penghasilannya.
Ini lahannya baru kupasnya kemarin ya, menggunakan yang biasa, menggunakan mesin tepas. Cara untuk bikin proses terdampak timbunan seperti ini hasilnya. Sampai jungkir ini ya. Oke, beberapa foto semua yang melalui video saya ucapkan terima kasih banyak. Semoga Anda senang dengan video kami. Semoga video kami bermanfaat untuk Anda semua. Salam kuku baja. Sampai ketemu lagi.